Besoin d'une réparation? Service de ramassage pour la péninsule. Voir la description de la vidéo. Pour commencer, il est essentiel de bien identifier les symptômes d'un moteur défectueux dans votre Dyson SV17. Les signes les plus courants incluent une perte de puissance, des bruits anormaux provenant du moteur, une surchauffe ou une incapacité à démarrer. Si vous remarquez l'un de ces symptômes, il est impératif d'agir rapidement pour éviter des dommages supplémentaires. Avant de procéder à la réparation, assurez-vous d'avoir sous la main les outils nécessaires. Un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince, un multimètre et éventuellement un système d'aspiration d'air comprimé pour nettoyer l'intérieur de l'appareil. Veillez également à porter des gants pour protéger vos mains lors de la manipulation des composants internes. 1. Déconnexion et démontage. Commencez par débrancher votre Dyson SV17 de la source d'alimentation. Cela garantit votre sécurité tout au long du processus. Utilisez un tournevis pour retirer les vis situées à l'arrière du moteur. Une fois les vis enlevées, délicatement, retirez le capot du moteur. Faites très attention à la façon dont vous manipulez les pièces pour éviter de casser les clips plastiques. 2. Inspection visuelle. Une fois le moteur exposé, examinez visuellement les connexions électriques et les composants internes. Recherchez des signes de dommages tels que des fils coupés, des connexions brûlées ou des composants usés. L'utilisation d'un multimètre pourra vous aider à vérifier la continuité des circuits. Assurez-vous que toutes les connexions sont bien fixées. 3. Nettoyage. Parfois, la cause des problèmes peut être une accumulation de saleté ou de débris. Utilisez le système d'aspiration d'air comprimé pour nettoyer soigneusement l'intérieur du moteur. Cela aidera à prévenir la surchauffe et à améliorer l'efficacité du moteur. N'oubliez pas de nettoyer les filtres également, car des filtres sales peuvent surcharger le moteur. 4. Remplacement des pièces. Si vous avez identifié des pièces défectueuses lors de l'inspection, il est temps de les remplacer. Assurez-vous d'utiliser des pièces d'origine Dyson pour garantir la compatibilité et la longévité de votre appareil. Par exemple, si le rotor du moteur est endommagé, remplacez-le par un rotor identique pour éviter des problèmes futurs. Lors de l'installation des nouvelles pièces, suivez les instructions du fabricant pour garantir une installation correcte. 5. Réassemblage. Une fois que vous avez effectué toutes les réparations nécessaires, il est temps de remonter le moteur. Remettez le capot en place en veillant à bien clipser toutes les pièces. Ensuite, revissez toutes les vis en vous assurant qu'elles sont bien serrées, mais sans forcer, afin de ne pas casser le plastique. Après le remontage, vérifiez une nouvelle fois les connexions électriques pour vous assurer qu'elles sont fiables. 6. Test et vérification. Une fois l'appareil remonté, branchez-le et effectuez un test de fonctionnement. Écoutez attentivement le moteur pour détecter tout bruit anormal et vérifiez qu'il fonctionne à pleine puissance. Testez également les filtres pour vous assurer qu'ils ne bloquent pas le flux d'air. Si le moteur fonctionne correctement, vous avez réussi la réparation. Conseil d'expert. Il est recommandé d'entretenir régulièrement votre Dyson SV17 pour éviter les pannes. Nettoyez les filtres chaque mois et vérifiez les connexions électriques pour détecter tout signe d'usure. Lorsque vous stockez votre aspirateur, gardez-le dans un endroit sec et à l'abri des températures extrêmes. Cela peut aider à prolonger la vie du moteur. Soyez toujours attentif à l'utilisation de votre aspirateur. Ne passe, besoin d'une réparation, service de ramassage pour la péninsule. Voir la description de la vidéo.